Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 20 tarík August 2020, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Novemboror búthot Musolman partir nomainda hodún mukabela goríbar ijazot no fade étolla tonkid goijjé HRW ye. Vairas faiyé dé ere ekká for dhaktorhánar bok dhaktoró asé cámil. Malaysiar mazé 16 bosóijja boc no furade bibiré goddona hári diyé hócome. Jenosaidor sabut ókkol nelai dibolla inkar gorér Facebook kompaniye. Noiya kúille dé military loi taaluk asé dé Facebook asé 250. Hóboror tofsil. Aiyé dé Novemboror búthot Musolman siyasi partir nomainda hodún mukabela goríbar ijazot no di pabondi lagaiyé dé yián NLD r hókumotor woktot goríbo dé bút niyai óibo né hoi New Yorkot asé dé dec bidecor insani hókor dháiye sowal tuli tonkid goijjé. Ar halot ínor uore hódor baáre bezar laiggé buliyó hoiyé. Military hókumot bodoli baade Rohingyar halot yátti bara bicí bura óibar nái hoi ummid goijjíl dé Rohingya ókkololla háñsa háñsa perecani óibar halot óiye. Rohingya ókkolor akéri mukálef military hókumotor woktot goijjíl dé bút, eddekká awamor hókumotor woktot 2015-or búthot Rohingya parti ókkolor uore pabondi lagaiyé dé yiánor uore bicí taajjub óiye dé endilla no accíl. 2015-or búthotti uribó dé awami hókumotor woktot borabori hók faibó dé yiánor furafuri ummid accíl. Lekin 2017-ot Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé dé hosóri 7 lakor uore dhákor dec Bangladecot dháko goijjé dé endilla óiye dé étolla Rohingya ókkolore siyasi mazé dokól ói no fare fán gorédde iín taajjub óibar no óileyo Daw Aung San Suu Kyi loi dhákotti taalukat rakí NLD partilla hórkot goijjé dé U Kyaw Min or dilla siyasotdan ekzonore Bormar dimokrasi bodolibat cáda cida dokól dibar kucíc gorédde íbare mani nái dé bahana di búthor mukabela goittó no dedde yián hódor baáre bezar lage dé hotá buli HRW Aciar babote zimmadar Brad Adams e hoiyé. Mongdo district ottí Pyithu Hluttaw búthot tíaibar kucíc goijjé dé Democracy and Human Rights Party r rehbar U Kyaw Min ore ekká for búthor komicon ottí U Kyaw Min jonom óibar age maa baf dunúzon decót táke dé yián sabut dahái no fare hoi bahana diyé. Asolot U Kyaw Min or maa baf dunúzone age Amyotha Hmetpongtin tin hókkiya kaád dóijje, kaád íinore búthor komicone kobul no goré buli U Kyaw Min e hoiyé. Zibá 1990-r búthor mukabela gorí zittí dé CRPP r membar, Musolman parliament membar ezzon íbare 2020 búthor nomainda hísabe mukabela goittó no dedde yián siyasi maholot dórmo forók ókkol dokól di no fare fán gorédde endilla óiye buliyó hoiyé. Ekká fot korona vairas lot faiyé dé ere ekká fot dhaktorhánar bor dhaktor ezzon cámil asé. Sehétor wozaraye aijja 20 taríkor din beinna nelai diyé dé elanot ekká fot ruki nombor 395, 40 bosóijja morot ekzon edde 29 bosóijja ruki nombor 396 miyalafua ekzonottí vairas faiyé. Vairas faiyé dé ruki nombor 395 íba ekká fot dhaktorhánar bok dhaktor ekzon edde ruki 396 íba hókumotor zimmadari adikar ekzon buli ekká fot dhaktorhánar bok dhaktor, dhaktor Zaw Lwin e Irrawaddy midiyare hoiyé. Vairas faraiyé dé bok dhaktor íba CB Bank or korona vairas faiyé dé miyalafua íbattí faraiyé dé ehón ruki nombor 395 edde 396 re azar pabondi lagai ekká fot dhaktorhánat elac gorér. Ekká fot bekkúne ehón só zonottí vairas faiyé. Ekká fot korona vairas faradde étolla ekká fottí Rengun zade maincóre Rengunot sehétor nozorbon kuarantinot gola foribó buli Yangon Daingor somaji wozir U Naing Lin e íbar Facebook ottí zahir goijjé. Malaysia Pulo Pinangor Seberang Jaya dhaktorhánar mazé nizor hócom edde fúañijjaye 16 bosóijja kanuni nabalek bibir goddona haçi diyé dé mamela ekkán foóñiccé, ziyán fulisor torfótti foóñsai diyé dé. Mongdor Háñcuratar Somboinna farar Yunus edde ítar fuañijjaye mili Yunusor bibi Sahiba Mubinar goddana hári diyé, zibá Cómo ar Malaysiat foóñiccé dé muthé 2 mac óiye dé. Íbare gelle raitta 3 baze goddana hári diyé dé. Pinang elaka Bagan Ajamot táke dé miya bibi duizonor mazé góror bazar gorá edde uáicca tákar babote matamati di mamela yíanoré anjam diyé dé. Miyalafua basi giyégoi hotá yó hoói faredde halotot asé. Decótti yáto Bangladec begór kemp ókkolotti nizor zíaindóre nosái nosuti baár decót defará dé ítara doijját bout hótorare farai zai Malaysia foóñsi baade yó hótorattí háli nái de yían mamela yíane sabit goijjé. Muthé zamai edde baár dec sai ére fisótti asé dé hótorare nodeké dé ítaralla ekkán sebok ó boinné. Nobáfi nosinti nizor adoijja zíaindóre hótorat nofálonsa hóbor yíanoré ibirot hásil gorí faribólla Malaysiattí Rohingyar cúk sinta goré dé ekzone ummid gorí defaraiyé dé. 2017 decór hom abadi musolman ókkolor xilaf adomabazi gorát samaji midiya platformoré estemal goijjé buli hoói Steve Choye elan boyan ekkán nelaiyé. Boyan yíanot 21 siddi akéri bura jurumor babote leikké. Boyanot Mongdor uttor dáke kurafuain camil 30,000 maincóre oinot mela maijjé dé iín, 20,000 hañsá hañsé bura torika loi bolatkar goijjé dé iín, cót cót fara ókkol furat de félaiyé dé iín ókkol leikké. Ze mamlaré koum sáf gorá nisabi kitab hoói UN e nam diyé ar ei zobanar manúic hófnak ode mamela ókkolor bútotti ekkán hoói Briticor bidec wozir Boris Johnson e hoiyé. Zendilla óibo ók, adomabazi goríbolla asól uskai maincóre hósla diyé dé ére estemal goijjé dé Facebookor jurumor sabut ókkol zoma goríbolla banaiyé dé UN or dhaiyóre sabut gosái dibattí inkar gorí diyé. Samaji midiya Facebook kompaniye tehkik goríya adikari ókkolloi milibó hoói wada goilleyó ehón bicí dhoóñr jurumor babote sabut ókkolore cupái raikké buli Bormalla azad tehkikor mekanizamor rehbar Nicholas Koumjian e hoiyé. Gambiyaye Amerikar Columbia District adalotor duara Facebook kompanittí sabut ókkolor mutaliba goijjé dé yían Facebooke inkar gorí diyé, ze dece Bormare jenosaidor mamela loi ICJ mazé mukaddima tuli diyé. Militarir Facebook sofa ókkol Facebookottí bon gorí baade militarir loi taaluk asé dé noiya sofa añára cúalotí kúille. Inti bicí icca Facebook sofa ókkolot ek dilla leká ar hóbor ókkol boyan ókkol tulé. Fañssúa sofa maincé zone bicí saáfan thiañ foicá hórca goijjé dé dahá giyé buli Myanmar Now midiyattí leikké. Íin óiye dé Pyidaungsu Tatmadaw, Tatmadaw Media Group, Myanmar Navy Seamen, Sitchin edde Fauci. Inti Fauci hoóde sofar mazé militarir babote hóbor ókkol baade NLD re hámla goréde hotá ókkol, boyan ókkol hom az hom tinnúa loti dine tulé. Hás gorí koum dormor babote gollot hóbor ókkol, nokoli hóbor ókkol tulé, zere NLD partir nomainda musolman duizon cámil asé dé ítarare gollot hóbor, nokoli hóbor loi hámla goré. Facebook sofai ínore soladde admin duizon Rusiattí asé dé yó dahá giyé. Eprilor 9 tarikót kúille dé Myanmar militari hoóde Facebook sofare soladde ekzonor Rusiattí, lekin ehón dahá nozar. Naforoti tokrir ókkol Facebookottí sáf goijjé dé yá militarir kanuni sofa ókkol, militari loi bazá asé dé sofa ókkol 42 edde ekkón 18, 2018 Ogostot bon gorí diyé. Íin baade sai suti bafi sinti kúille dé CIB ekkón ókkol hoói militari loi bazá asé dé Facebook sofa 13 ekkón 10 yó 2018 Oktobarot dusra bar bon goijjé. Sofa 425 edde ekkón 15 ware tisra bar 2018